Wioletta Piasecka, Krówka Modnisia. Biała krowa, czarne kropeczki, lubiła błyszczące różowe wstążeczki. Ogon zaplatała, fikuśny warkoczyk, przy małym lustereczku malowała oczy. Co dzień zakładała zwiewną sukieneczkę, na głowie wiązała cienką chusteczkę. Żeby promienie słońca jej nie przeszkadzały, z gracją wkładała ciemne okulary. Wszystkim mówiła, że jej krowa czasem pragnie nosić buty z wysokim obcasem, zakładając więc dumnie nogę na nogę, szpilkami delikatnie stukała w podłogę. Inne krowy patrzyły troszeczkę zdziwione. Szybko jednak odkryły, że chcą być jak ona i czym prędzej pobiegły, narażając kości, do nowo otwartego salonu piękności. Tam się wykąpały, makijaż zrobiły i na podbój świata z kopyta ruszyły. Pachnące i eleganckie, całkiem odmienione, muczały radośnie, życie jest szalone. Hodowcy patrzyli, przecierając oczy, krzyczeli, skandal, ktoś nam krowy zauroczył. W kółko pytali, jak to, po co i dlaczego? I kto nam teraz codziennie dawał będzie mleko?